1, 2, 3, go. Just give me my money. Yay! Mama, ikaw naman. Just give me my money. Yay! Oh, Talia naman. Give me money. Ay. Uwit na. Uyat pa. Sige, mama naman. Ikaw muna. Just give me my money. Yay! Ako naman. Just give me my money. Yay! Talia. Talia. Give me money. Ano nga pala yun? Sa typo ko na lang. Ah! Bakit? Hindi na tayong kakap. Wala pa, di kami pumalakpak. Ay, isa pa, isa pa. Ay, ikaw una. Ikaw ang tayo. Ikaw una. Give me money. Yay! So, ikaw pa isa. Uwit na. Ulit, sige. O, ikaw muna.